Ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö cia ben kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ ram mi pay jɛ ji̱ kɛn channel, bi go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ support. Mi ci thuɔ̱k kɛ liɛŋdu kɛ läär ɛmɛ, bi jɛ go̱r ɣöö ji̱n ba bi jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn läär ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö inɛ ci gɛŋ Vice President cɛ mɛɛdɛ cɛ jɛ näk, kä cɛ Nasir kɔ̱kiɛn cɛ kɛ moc kɛ buɔɔt. Dhɔr kua̱r ɛn cual kɛ i̱ Wa Niiga. Wa Niiga ɛ ram kɛl mi kuäär mi la Vice President rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö gɛŋ wut ɛmɛ la Vice President mɛ la kuäär economic cluster kiɛ cluster rɛy wec kä South Sudan, cɛ mɛɛdɛ näk. Ca lat ɛn ɣöö jɛn cɛ maath kɛ kɔaŋ ɛn gua̱th ɛmɔ. Cu mɛɛdɛ cu bär kä cuɛ cu näk, kä cuɛ rɔɔdɛ bär kiɛ cuɛ rɔɔdɛ näk bä kɛ kɔr kä min cɛ mɛɛdɛ cɛ jɛ näk. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 6 kä juɔk mɛ la Friday kɛ run waŋ. Dhɔr wut ɛmɛn cual kɛ i̱ Wa Niiga mɛ la Vice President rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ci Nelson Leju mɛ la kuäärɛ rɛwdɛ kiɛ Deputy President ŋäc kɔnɛ kuäärɛ rɛwdɛ, mɛ la raan Press Secretary mɛ lät kä muktab Doctor Wa Niiga, cɛ lat ɣöö inɛnɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn dec ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛmɔ gua̱a̱th ɛ näk ɛ mɛɛdɛ thi̱n, cɛ tekɛ naath kɔ̱kiɛn ti cɛ moc kɛ buɔɔt bä rɛy dëëcni. Ɛn täämɛ ka duel wal ca lat ɛ jɛn wut ɛn lät kɛɛl kɛnɛ kuäär Wa Niiga. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ tuɔɔk ni ɛn dhɔr Wa Niiga ɛn la kuäär puɔ̱nydɛ kiɛ mɛ la Vice President. Ca lat ɛn ɣöö kɛn dëëcni kɔn gaak ni kɛn a ŋot kɛn dec ɛn ci mɛɛdɛ näk macdɛ ni yɔt. Wa cukɛ gaak kɛ kɔr gua̱th mi tɔt. Ca lat ɛn ɣöö a wa jɛn cɛ ben kɛ run waŋ ɛ cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ kiɛ cɛ rɔɔdɛ bor. Cɛ yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t ɛn guäth ɛmɔ cuɛ mɛɛdɛ cuɛ bär kä cuɛ naath kɔ̱kiɛn cuɛ moc kɛ buɔɔt kä cuɛ rɔɔdɛ cuɛ mat kɔɔr bä. Ca lat ɣöö gua̱a̱th ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n ci Wa Niiga te cäŋdɛ. Ɛn täämɛ dëëcni da̱ŋ rɛw ka duel wal kä naath tin ci li̱w kɛ dëëcni da̱ŋ rɛw. Ramadan ɛn bär raan kɛnɛ Ramadan ɛn cɛ bär ni kɛ nhiam. Ci kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ tɛth niɛn wa dëëcni da̱ŋ rɛw ka rɛy duel wal ɛn täämɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca thiec kulɛ ka̱n. Ɛŋu mi nhɔk kua̱r ni ɣöö ba kä gaŋ a yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛmɔ? Ɛŋu nhɔk ni ɣöö ba kä gaŋ a yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛmɔ? Kä kɛn kɛ naath ti bo̱o̱th kɛn wec, ti bo̱o̱th kɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn ti rɛy wec kä South Sudan ɛ diɛɛr naath kɛ tikdiɛn. Ce̱tkɛ riɛk ɛmɛ mi cɛ cu tuɔɔk ɛ tëë thi̱n ɛn kuäär ram la Vice President ni Wa Niiga, ɛŋu mi dee tuɔɔk? Cɛ diaal jäth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn ruac ɛmɛ ɛ ruac mi la thiec kɛnɛ diaal ɛn kɔn tin tekɛ ga̱a̱ŋ mi gaŋ kɛ ji̱ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ, ɛŋu guic ji̱ mɔ mi ci wi̱cdɛ cɛ rɔɔdɛ kɔl kiɛ cɛ maath kɛ kɔaŋdɛ mi di̱i̱t, kä cɛ ko̱r cɛ jɛ tok rɛy cieŋdu kiɛ gua̱a̱thdan ɛ tëë thi̱n kä jɛn ɔ ti tetdɛ tëëkɛ mac. Dee raar riɛk mi di̱i̱t mi ca Wa Niiga mi ca jɛ näk kiɛ ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ɛ nɛy tin kɔn ti la ga̱a̱ŋkɛ tin te rɛy kalɛ rɛy dhuaarɛ. Wa Niiga kuäär mi di̱i̱t ciɛ kuäär mi tɔt kɛ ɣöö jɛn ɛ Vice President. Ɛ ram mi lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee South Sudan der wä nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy dhuaarɛ kä jɛn ca lat ɣöö puɔ̱nydɛ malɛ thilɛ riɛk mi ciɛ jek kɛ ɣöö wa jɛn tëë jɔ̱ɔ̱r. Kɛn dëëcni kɛ kiɛ nɛy ti kɔn la ga̱a̱ŋkɛ ɛ kɛn ca nɛɛrɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n kä ci nɛɛrɛ cikɛ li̱w. Nɛmɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel ku jɛ go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr ti kɔ̱kiɛn bi yɛn ka liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Bia tekɛ mal.